Siguro po, atatandanan nyo pa kung naning sitwasyon na ning masantol bilang bulan pa mo ing milalabas. Bala, may purani king katamong alaala itang dati mas kinoka rin kalumawi kay ni masantol makalbugtangan. Pero king makuyad na panahon at talakad tayo mabilis at masalese ing masantol. Makadalantanan namang masalese king katamong plaza at ngeni magsayatangan. So, ngeni pong bengi puri bilang pasalamatan din hanggang organisasyon, tao, asinaop, bangkanita, magiyang masaya at matagumpi ning pamag-celebrate tamo kay kapistahan nining 2026. Nantin, re-recall ko, magsimula ingkay katamong festive occasion, April 28. Magmula ng April 28 hanggang ngening May 8, bengi-bengi, mawawalan activity kening kay katamong poblasyon. At mangasdan kami dahil bengi-bengi din takal na taong makyabe, makisaya king kay katamong kapistahan. Sabi naping mayor, attorney, rengkewa tamong ngening banwang ini, daigan tapa yan next year. Mas santingan taba. So, pasalamatan ko na po, retang magsimula ng April 28, may karoon tamong solidarity procession. Tapos, may karoon tamong LGBTQ night. Tapos, may karoon tamo namang narita is teachers night. Tapos, street dance. Karakal kasi, malilito na ako. Senior Citizens Night. Tapos may karoon tamo rin Santa Cruzan. Tapos atin tapang na may cabinet ang Mobile Legend na championship. Tapos Paris Pastoral Night. Kita Kids. Tapos nabengi ang kakaibang mutyaning masantol. Baloyo, ang pong atintarin palang rock festival. Karakal tamo activities. Pero sabi nating mayor, umpisa pa mo yan. Patuloy tuloy-tuloy. Ing pangarap na, tuloy-tuloy. Ing biyayang akwata mo kung may abe-abe tamo. Pasalamat kami naman pong maragul kang among Jake Binancio Biray. Dahil kayang patuloy na suporta, karayang activities na po ng local government na ning masantol. So, ini pong begging ini, atin tapong inimbitahan a super band. Kaya na po super band din, kasi ng 1970s, ilangan po rin sikat abanta kanita. Nonoy Tan, baliyo, yung composer na ning My Love Will See You Through. Yan din yung composer na ning Always. Ang poetang You Made Me Live Again. Retang aliwan ng kayabe, nila rin original na miyembro na ning VST and Company. Kayabe tala po pota, ilang mag-provide final entertainment para kay Fiesta Tamong ngening 2026. At intamo naman pong raffle para kanyang pilantamong kabalen. Sana aswertihan din yung katamong grand prize e-bike. So, umpisan tane yung selebrasyon ngayon bengi. Takala salamat, mag-enjoy tamo, tapos muli tangan ligtas kay pat na rin kay katamong activities. Once again, our Municipal Administrator, Attorney Jose Isagani M. Gonzales. Palakpakan tayo po yung attorney. Po, apit po yan, ikatuwang na po ni katamong Municipal Mayor Honorable Danilo S. Ginto. Dimdam nyo po, mas masanting po at mas bongga po ing mapalyaring PLBenta mo po kay kapiasana po nga pong igi kay Banwang 2027.